Grabe guys no, maskin sa kabisi sa atong trabaho, nakapahalipay na punta og upat ka tao. Support to this video guys, mga ligo tag sapa. Tan-awang naglingkod sa bato guys, murag yun og diwata. Ninggunit siyang naong kay ning kuha og muta og nigkuhag tubig kay iyang gihimasa before may naabot diha atong ibalik sa pinakauna. Dagko pa kay mignisi guys kay wala man mi mga problema kay ang sulod sa mong pitaka purot na. Basta ang importante guys nalingaw lang mi og nakontento sa unsay naami. Dili manggod ta guys materialistic, dili pareha sa atong silingan nga mga plastic. Grabe kaabtik, naabot naman dayon ta diri sa daghan og bato ug akong gitudlo kung asa ta mo adto. Pagkanindot rabiyag yun sa view, muratag naa sa tumoy sa Mount Apo. Sugdi nagtikang dong ka excited nako. Ayaw sige istorya og pagpakaswito. Pagtan-aw sa imong gigiandong, basig ma-slide ka unya mabundak imong ulo. Ay simba ko, nakapananghid na dayta guys sa mga engkanto nga manuroy ta aning nindot nila nga view. Grabe pagkagwapo, aning nagbaklay nga nakayelo. Ay simba ko, tan-awa guys unsa katinaw. Ang tubig grabe jud kalinaw. Ato dayong giplanuhan guys kung asa ta mo pwesto, pero mas gwapo kung didto. Bago nato sugdan guys ug langoy-langoy, ato sang silipon kung unsa kanindot ang view. Grabe jud katinaw ug kalimpyo. Mao nang atong plastaran guys kay magpa-picture ta ani nga view. Umanlingi sa wala ug lingi sa tuo, dayon gamitan natog smile. Unya mao ra to, gamitan dayon natog 360 guys ang pagkuha sa kamera para naa na pud tay mapakita sa ilaha ug unsa jud siya kanindot ning lugara. Hala sa mga nangutana, dinhi ni makita sa Kidapawan. I-comment unya guys kung asa ni akong video naabot, basta ayaw lang pangatik ug pamutbot. O diba ako nay nagbuot.